Ni teti Kibuba nem tenüngsang agütsütsü. Pa nüngsangba maneni kü bang nung alitsü. Kü nelai Kibuba nung sentsüwangshir, ajemalurtemi aji angashiang, aser pelang. Kü den külemi Kibuba oluba sangokjang. Asenok külemi pa tenüng tushidi. Ni Kibuba bushi, aser pai kü dang langzü. Aser kü tetsübu ajak nungi ni kümzük. Shirnoki pa dak rangloker, parnok tejak tesangwa alitsü, aser kodanga aksüta malitsü. Iba tebur tajung anepdang, amangba purtem koinangka, asen Kibuba Tsüngrem külemtsü arogo, nenok ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür, aser pela shishia agizüker. Külemi longjemba ajanga, asenok ajaki asen Kibuba Tsüngrem tushidi, aser maneni pa külemtsü ayongzüker. Tanü tapa nung tenüngsang agütsüba sentong, fellowship ajak nung sentong tajung renema agir, tanü idaki asen fellowship nung sentong tajung renema lir, ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema amentsü ni ayongzüker. Tatsü agi sentong lenir Mr. Talimeren, aser o jembir Mrs. M. Amongla Aier, aser temeja ken ka Arogo Choir-i atentsü. Anungji asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema amentsü maneni ni ayongzüker. Külemi longjemer asenoki Kibuba külemba nung shilem agia, Tenüngsang Ken, ken Osang Tajung ken nungi, ken züngdangba 36, Tsüngrem dang sentsüwangshi, asen choir master-i anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. ajak külemi menti. Maneni asenoki ken kaket nung Langzüktepa azüngba tapak 10 ji lapokti. Kibuba nem ne tenla agüjang. Page 10. Ya zünger külen iba tekülem nung Tsüngrem leniba tatenba temoatsü mishia sarasademtsü Mrs. S. Sademla Jamir, iba sabang yagi arur sarasademtsü asüngdanga atar. Kibuba nem ne tenla agüjang. Ne takaba aser ne renlokba nung mezüngbuba süngjang agi Kibuba tushiang. Kü indang chiyongtsü agütsü asoshi, ter shilem ajunga teri züngdak kidangi bener arung. Aser iba amai ni tendangang, ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsüdisü melapoktsü lir. Aser nenok asoshi temoatsü mushia mayim tashi meküpzüka yokdisü meyok lir reprangang. Ni Kibuba nem kü dang ajungba ajak asoshi kechi agütsütsü? Pa nübur ajak matsüngdang, ni Kibuba dang tatemzükba agütsütsü. Ni ne nem tenüngsang agütsüba tenla tenlatsü, aser Kibuba tenüng nung ajatsü. Tsüngremi akinüba tenlaji tanela teraksaji lir. Ajemalu aser temulung teraksaji nai mezüngmeshi masütsü. Ibai Tsüngrem o lir. Tsüngrem o ajanga ajak moajang. Sarasademtsü asüngdanger. Yangi asenok ajak asoshi, Tsüngremi asen dang koda temoatsü agi semdang aser kümzüka yu, iba asoshi tenüngsang agüja tatsüka sarasademdi. Hallelujah, Yisu, iba temoatsü anogo asoshi ano maneni ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba küm ishika onok koda ola angsüng, tashi agi madokteti. Kibuba Yisu Khrista tetsübu nung liasü saka item ajak Kibuba dang ayimdena, item tamangtem nai aridokjang ni ta meimchirtemi ayimden nung, item ajakji aridoker tanübo koda onok sadem sadema nai ajungba, shir meshimaba benjong amunger. Oba tenüngsang balaka agütsür ni. Arishi adoktsüba asoshia, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Adinutem, tsüraburtem, temba dinutem aika tanü marutet. Kechiaser Kibubai tetemsüba mapang nungji arogo, saka idaki lirepba menaliba ajunga ya, taochi churila agütsüba purtema ne nungji, onoki iba asoshia tenüngsang balaka agütsür. Oba Tsüngrem aser ano yangi rongsen koika nai agütsüba agi itemi adenshia lir. Mulung bensa agütsüba Yisu ya agizüker. Noklang bena, semür bena nai rujangma. Oba Tsüngrem aser, ajidang masü pei, tai temenena na nem tenla agütsüdakjangma. Ne Jisu dangi arutsü nai mulungtetdakjangma. O Kibuba, na temoatsü küla zünger mezüngdangma ado. Kibur taküm Tsüngrem iba taba arogo ya, azüki tila ka nung dang koda timtema liasü saka, tanübo chuba kidang nungi taoba, onoki sadem sadema külemtettsüsa nai moatsü, aser idaki teinyakertem nem nai shisatsü tajungtiba moatsü, tetsübok nungi arur, kodanga mangashiba aser mangudangba tasa ajunga, balala agi Kibuba tanela ni arutsü asoshi tasa nai moatsür. Ya Kibuba den salem tajung otiba, tenüngsang tulu agütsür ni Oba, tebutem koika tanela nung samar, kibong nung tip matemba tia nung liasü saka, iba ya na tensa nung school tajung lapoka, parnok ajak ne Jisu dangi bena aru masü no. Tanela jenjang ajungketsürang, alima nung koda azükarua liyonga aotsü, koda kibong nung putuba liyonga aotsü, item lenmangtem sayuba, tebutem koika taküm yanglushitsü. Hallelujah, ne nem sentsüwangshi tenüngsang tulu agütsüdi. Ano aji dang masü zünger mezüng dang maoba, toklang tenzükertemi, tetsütemi, Kibuba Yisu, shisatsü tajungtiba bener alima tebu balala ni prokshia oa, Kibuba, luruba aliba, nibo taküm nung tatong kotak maka ta bilema aliba tetsütem aika nem shisatsü agütsü, tamang nung metongshitsü, na tesangwa tuyu, aser yamaji parnoki pei kibong nung, Kibuba Yisu, shisatsü aser shisa pulu tapu jenti liaka sa item ajakji toktsür. Parnoki sayutsü ka jaja aser parnok tanela nung aser taküm nung ni ajangzüko tenüngsang agütsüdi. Oba tanü teinyaktsü koika nendaka lir, item ajak nung takoka ngutsüsa, na leniba balaka tenjang ni ta sarasademer. Oba ya ajak na mulungsang. Amen. Nisung shia kechi koda pei temulung nung mulungtet achiuda agüjang. Saka nungnanga masü, kangshia masü, kechiyong Tsüngremi pelashishia agütsüba meimer. Tanü tenüngsang agütsüba sentong akir dang ashi, anogo shia, mapang shia, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tetemsü lir. Anungji, asenoki asen mulungjang aser asen taküm ajanga pa tushia, pa nem tenla agütsütsübaji kanga dang tongtibang. Aser ano iba dak alaka asenok akaba nungi asenoki Kibuba mapa asoshi tenlatsü ni ayongzüker. Saka yangi lai nung shia aliba ama nungnanga masü, kangshia masü, temulungjang ajunga agi tenlatsü ni ayongzüker. Asenoki maneni Kibuba dang tenlaba ajanga pa külemdi. Telok ajaki shilem agia, külemi ken ka tendi. Ken züngdangba 177, 177. sarasademer. Ajak moatsüsang, tematiba Kibuba Tsüngrem, taküm tangula nai agütsür, aser onok taküm chiyongtsü nai moatsür, onok o liuraba nung nai anüker, aser Kibuba item ajak rongnung ne tekümtet, ne taokji, Yisu Khrista ajanga Kibuba, nai onok nem agütsü nung, ne nem tenüngsang agütsür, amangba purtemi, ne dang sarasadema, nai moatsüba nungi, tepela tenla, tershitem balala, aser tenüngsangba tenla, ne dangi bener arur, Kibuba nai agizükangma. Aser iba tenla ajanga, ne mapa inyaktsü, Kibuba ketdangser teka nai meshitetjang, aser ne mapa züina inyaktettsü asoshi nai maneni moajang. Tenüngsang agüja Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Tang mapang nung asenoki arogo choir ajanga ken atenba ajanga asenoki Tsüngrem tenüngsangdi. Ken tajung asoshi, asenoki Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsüdi, aser arogo choir taküm kibongtem maneni moajang ta sarasademer. Laika, yamai azünger, Tenüngsang Ken number 50, tukong 14 aser 15. Psalms number 50, verses 14 and 15. Ne tenüngsang tenla Tsüngrem nem agüjang, aser tematiba nung aliba nem ne tezüngzükba agüjang. Timtemba anogo nung nai kü dang jang, ni na kümzüktsü, aser nai ni sentsüwangshitsütsü. Tsüngrem o ajanga maneni moajang. Tang asenoki tenüngsang agütsüba nung tashi ta asüba onük jembitsü asoshi Mrs. M. Amongla Aier la nem mapang agütsür. Khrista nung tetidang akümtsüba aliba sentong lenlir, toklang tenzükertem ya anir, tenzükertem, aser amangba purtem, nenok ajak dangi asen Kibuba Yisu Khrista temeim salem abener. Tanep asenok den Reverend Kika maongka nung ni tanep yangi nokdaka lir, aser Saturday anepdang ni nokdaka nung lia. Tenüngsang agütsüba sentong nungji adoka o jembiang no ta pa out of station asütsü ta asüba agi, ibaji kanga maongka ama aser yimli bilem tulu nung pela süta tanep meteni koba lai züngogo iba nungji ajemdaker, Tsüngrem o ka jembitsü sarasadema nokdaker. Asenok den sarasademdi. Kibuba Yisu, na dang kanga dang pelar, nai ajungba indang, nai meimba indang, tenüngsang anogo tepiyonga, agütsüyonga magütsü matsü. Aji saka Kibuba tanü iba 2022 küm Tsüngrem taba i calendar nung anoker sarasadema ataba, tenok tangba kecha makai dang tanü iba sentong fellowship ajak nung agitettsüsa maongka moatsüba asoshi tenüngsang kanga dang atsür. Kibuba onok ajak meji nai ni tashi maitiba taküm amshiang aser mapang tatsüka Tsüngrem na nem tenüngsang agütsüba onok nungi rasa jembidang, onok ajak mulungjang nai süngjang ta Yisu ket nung bendanga atsür, nai mulungba madangsang. Amen. Ashiba ama, tenüngsang agütsüba nung tashi. Tenüngsang agütsüba nung tashi, tashi dangja. Iba onük kisüng angashidang, odang kanga dang tashi ita, kanga dang pelasü ta bilemer. Kechiaser, tenüngsang agütsüba jagi temenen aritoker, temenen mak aser tenüngsang nung jagi asenok tamang tashi tali itaktsür. Tsüngrem oji, Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji aika lir saka tanep azüngba nung jagi Tenüngsang Ken 50 ya. Iba ya Asaph-i zülu ta shia lir, aser ibaji David den külemi choir nung pa ya ka liasü ta pa indangji shia lir, aser iba sasep nung jagi dang asenok kodang jembidir, tukong 14 aser 15 nung, saka aji masüdang, Tenüngsang Ken 50 nung ya kechi koda, iba ken zülur yagi zülu ta süra bangla, talisa tukong 9, 10, 11, 12 nungji zünga bangla, Tsüngremi, iba lai nung ashibaji, Tsüngremji ajak akasang, aser pai alima jazüka, pai tenem ajakji kü meyong yangji aliba shirurutem, aser tzüyim nung aliba, aser ozü sang nung, kechi sarnaji kü meyong aser aji ni yanglu, aser ni Tsüngremji kodanga yatsüraba Tsüngrem masü, saka pai ashibaji ni yatsüra yonga, aji ni ayarji ta aser ne dang meshitsüba masü ta, asenoki tukong 9 nung jagi zünga bangla kanga junga shiangutsü, anungji Tsüngremji kanga dang tulusang, aser pa kecha agi anünga maliba Tsüngrem, aser ajakji pa meyong, anungji pa nem tenüngsang agütsütsübaji, pa akaba ka indang tenüngsang agütsütsübaji, asenoki alishi nung kanga dang ila bilemer saka iba ama Tsüngrem ka jagia Tenüngsang Ken nungji tukong 14 nungji zünga bangla, ne tenüngsang tenla Tsüngrem nem agütsüang. Tsüngrem ajungba indang, Tsüngrem oluba indang, Tsüngrem akaba indang, kechi sarna ajak atemaji, Tsüngrem nem tenüngsang tulu agütsüang aser ibaji tenüngsang ken 303 nung züngra bangla, paji pa temeim tulu indang, aser pa tatembaji teti tatembang maka pa tashi indang Tsüngrem nem tenüngsang agütsüang ta shia lir. Tenüngsang ken 116 asenoki tanga züngogo, iba ya kanga dang tenüngsang tenla ka bener ni Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Aser pai ajungba indangji, aser pai inyakba mapatem ajak asoshi ni Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü, aser pa ajungba indang. Tsüngremi pa dang tenlartem, ken tenertem ya kanga junga tenogo, tera dang saka asenok temulungjang ajak agi tenra bangla ibaji agütsüra bangla ibaji Tsüngrem tsüngdang takizüktsü ta shiba ama, tukong 8 nung, nenok tenla tera dang saka ni martsütsüogo ta Tsüngremi shia lir. Nenok tenla tera dang saka. Aser iba jagi asenok akaba ajak asenoki tenla yonga Tsüngrem dang aji pa mulungsa shitaka periogo ta masü kechiaser paji ajak akaba Tsüngrem saka nenoki kechi tenlar ni iba nungji martsütsüogo ta Tsüngremi Tenüngsang Ken 50 tukong 8 nungji shia lir. Iba jagi Yisu kenü iba alima nung alidang Johan tapu 6 tukong 8 nungi 11 tashi nung züngra bangla, yanglu tatalokba ka iba mi atalok aser iba maji parnok Yisu sülen anogo ana asem tashi parnok Yisui sayutsüngiba nga jajadang, parnok kanga dang pelemer parnok ayar ta Yisui aji nungji, parnok atema langka tajitsü anepalutsüla. Nisunger tsütsü reprangdang nütsüngtemi pai kaya kechi agi parnok peridaktsütsü. Aser iba rongji asenok ajaki kanga junga meteta lir, tanur tila kati angu ana aser amtsük pungu liasü. Yisui ajidang na ta masü nangko saka aji pa nem benarudaktsü. Aser Yisu teka nung talisa tukong 11 nung Yisu ibaji amer külen pai Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, iba to sangsa parnok nem lema agütsüdang asenoki otsü kanga junga meteta lir. Tebur tain danga sünga merijang pungu chiyongdaktsüba, jaratema moapu nung mener parnok iba angu ana amtsü pungu Yisu teka nung agütsüba agi iba to Yisui sayatia agi parnok ajak peridaktsü külen ano muluk 12 anungba Tsüngremji asen Tsüngrem lir. Aser iba ama Tsüngrem jagi asenok nem tenüngsang dang agütsüang, iba nungji asenok tashi angur ta asübaji. Ne tenla tuluka, tila ka dang mezüngshir saka, nai koma tenlar, ne mulungjang koma temerik agi tenlar ibaji, Tsüngrem tsüngdang kanga dang sendia ta asüba asenoki, iba tatalokba tilaji ajanga achiteter. Luk tapu 17 tukong 11 nungi 19 nunga ano Yisu Khrista sa iba alima nung alidang, zütsüra aketer parnok 10, Yisu dang ayimtena onok anepjang ta ayimtenang, Yisui parnok aneptsüba asenoki meteta lir. Aneptsür külen parnok rongnung kabo, aser ibaji Samaria nunger, anungji pa anepogo ta pa kodang achitet, pa meyiper Yisu dangi aru. Aser ibaji odang ajema ajema aruba masü, Laishiba nungji kodang züngdangdir, pai ola tulu agi ayimten ta aser na, ni anepbaji tenüngsang agütsür, aser Tsüngrem nem sentsüwangshi agütsü, aser Yisu tsüngdang apudak, aser pa nem tenüngsang agütsü. Yisui idangji, na tamang agi na anepogo. Parnok 10 aneptsüdangbo, pa zütsüra alishidang anep. Saka pa kodang meyipa arur Yisu nem tenüngsang agütsü, Yisui na tamang agi na anepogo. Pa tanela tena kümzükba yangji angutsü. Yisu atema tenüngsang arua agütsübaji kangabo tongtibanga masütsü akok. Saka paibo aneptsütsübajibo dang aneptsür. Saka Tsüngrem pa takaji saka alima ajak yanglusang tematiba Tsüngrem pa kecha agi manungba Tsüngrem saka Yisui thank you ashitsüla, pelar ta ashitsübaji kanga dang nendaker. Tanü Yisui ashiba ama, tukubo koda, ter maneptsü masü no ta Yisui tanü asenok dang asüngdangko. Temeim adianutem, asen meketa aliba nüburtem ya, tanübo aneptsür Tsüngrem temoatsübo agir saka tuku amaji, temoatsü dang ngurbo asen nüngdak dang abensarbo ta asübatem, nemzürtem jenti asen den lirko. Saka tanü item tuku atemaji asenoki shisa mapululi saka na aser nibo, Tsüngremi asen kibong nung inyakba, asen taküm nung inyakba, angateter mangateter, ibaji angateta Tsüngrem nem ni kasüsa masü ko ya. Tanü tashi iba jenjang atongba ya, ni kasüsa masü. Tsüngrem taochi agi asenoki Tsüngrem tulusang angateta pa nem tenüngsang agütsüba kanga dang tetemsü. Anungji, parnokibo tenüngsang magütsür, parbo kanga moatsür sünung, parnokibo tera dang telar, tanga indang asenok shisa mapulili. Saka na aser ni, asen taküm dang Tsüngremi kechi inyak ibaji asenoki meteta, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdar ma ta asübaji kanga dang tongtibang, asenoki tanüba nung maneni dang, Tsüngrem tenüng asangtsübaji kanga dang temoatsü aser tetemsü kechiaser, tenüngsang agütsüdang asenok Tsüngrem nungi tashi tasen angur. Pauli Philippi tapu 4 tokong 19 nung ashiba ama, Tsüngremji takar Tsüngrem aser pa akaba yari asenok nem moatsür. Kodaka jangratemtsü, Tsüngrem akaba indangji asenoki shisadangtsü makok. Pai yangluba mopung, pai agütsüba tzü, pai agütsüba kechi sarena nung asenok enjoy aser, saka teja shitsüka alima nung nisung karbo Tsüngrem mali ta asüba na, ibajibo agir, pai yangluba kechi sarena nungbo parnok jangra atemer saka, ibaji shibai yanglu ta asüba mangatetidang tenüngsang magütsü maidang arishi tembangba angutsü saka tanü asenok meyipa arur Yisu dang, Yisu nai aneptsüogo ta shitepa taküm kaka asütsü aser Yisui taküm dang masü saka nüngdak ajak aneptsütepa tashi Tsüngremji asenoki angatetdi ni mezüngbuba nung ayongzüker. Tanabuba nung iba point nungji tematiba nung ne tezüngzükba agüjang. Asenoki aibenang Tsüngrem den tezüngzüktepa aika dang agir. Aser asenoki aika dang nangzüker. Tsüngrem o nung ashiba ama, ni kü nübur tsüngdang ka tatemzükba tenla ka bener aotsü. Tsüngrem dang atemzükba jenti dang asenok nem, asenoki agütsütsü nüngdaka lirko. Iba jagiang, Davidibo anogo nung ken danga masü, asenok oichisa dang bilemdi. Kangkenbo asenoki, asenok mapa balala arishidang, ken nung kena Tsüngrem nem pelar ta masüdanga sidaktsüba taküm karbo alitsü noko ta. Saka Davidibo, anogoshia tenet benben pai Tsüngrem dang pelara ta shia litsü. Itemji Laishiba nung lisa meliakasa ni bilemrago. Tenüngsang Ken 112, tukong 8 nungi zünga arabangla, kü tenük nüksü ayimba nungi, aser kü tetsüng laoba nungi, aser kü taküm tasü nungi kümzükba atema, na? Mesüra ni aser ozü kibong, iba jenjang tashi ani aruba, Tsüngrem ni na nem tenüngsang tulu agütsürago. Mesüra lanua nungi Tsüngremi pa den, pa yariba, zünger mezüngdangtepa Davidi, anogo nung chuba ka saka, mazüngi dang aliba taküm ka saka pai, anogo nung tenet benbenji, pai Tsüngrem dang pelargo, Tsüngrem nai ni kümzükba atema, nai ni moatsüba atema, aser kechi sarena atema Tsüngrem ni na nem tenüngsang tulu agütsürago ta. Iba tatemzükba, Tsüngrem dang ni na nem tenüngsang agütsürago, Tsüngrem nai ni kümzükang ma no ta ashiba, iba Davidi tenüngsang agütsüba nungji asenoki angudang, arung asenoka kuibensa Tsüngrem nem tenüngsang agütsüter. Küm nung ken dang iba Thanksgiving Sunday bo alitsü saka, anogoshia Tsüngremi ajungba dang asenoki shitar ma ta maneni asenok ni ayongzükner. Iba jagiang Habakuk-i Tsüngrem dang Habakuk tapu 3 tukong 17 nungi zünga arabangla, monguzü nodongi tepen metangaka, mesüra bangla tsükmenatsü tejang metangtsüaka, mesüra bangla olive süngdong nung tejang meliaka, alui süngjang magütsüaka, mesüra bangla napong ki nungi, mesüra bangla nashi ki nungi, nashi jano, mesüra bangla leptoka tokaka, ni Kibuba nem pa tekümtet ama tenüngsang agütsütsü, aser Kibubaji kü tashi, aser pai kü tetsüng mesütsüng ama kümdaktsür ta Habakuk ainketeri ayimtenba ama. Tanü asenok aibendang timtem balala nung, shisabulu balala asenoki atemzükdang, ai, ajida atemzükako, saka iba maidang sadokji to ta Tsüngrem nem tenüngsang magütsütepa amangba purtem kar dang liabangla, aibendang asenoki tenüngsang agütsüba anogo nung item laishiba ya jembi benang jembir saka, tanübo arung 150 apensa amanger amangba purtemi joko, asen taküm nungi, asenok practical taküm nungi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsübaji 7 bena masü, 10 bena, 20 bena, Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji kanga dang tetemsü ta asenoki maneni dang, asenok den ni maneni ayongzüker. Hosea kaket nung, Hosea tapu 13 tekong 16 nung, Kibubai Israel nunger dang ashibaji, parnok tepok sünga kümerbo, parnoki ni amatoka ta shia lir na. Asenoki aiben nendak dang meshir, atemzüker saka, asenok kodang apensadir, asenok sünga alidang, asenok pela alidang, asenoki aiben Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü mebilemteba ajanga, Tsüngrem mulung mechi lirko. Yonai, Tsüngremi pa dang, Ninive yimti oang ta yok saka, tashi mangai, Tarsis yimti aoba asenoki meteta lir. Yonabo, angupok nung ya, Tsüngrem dang tatok meshiako, aser Tsüngrem nem angupok nungi tenüngsang agütsüako. Aser iba amaji asenoka aiben tapu aika bilemaka tenüngsang nungji dang tembanger ako. Tenüngsang nungji dang tembanger. Anungji arung asenok ajak Tsüngrem dang langka atemzüka liabangla, Tsüngrem nem mapang sempet rongsen agütsütsü. Mesüra bangla kechisa na asenoki tenzükba wadang, tenzükba ta asüdang asenoki aiben Tsüngrem tenzüker dang bilemer. Mesüra bangla full time ta dang bilemer. Saka tenzükba nung wadang tilatiba, government nung tenzüker sang, business balala nung sang, kechisa na nung Tsüngrem nem aseni mapang, aser aseni nangzükbatem meinyakteti tang joko küm ataka tashi arur liabangla, meyipa David ya ashiba ama, paibo tenepen Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji asenok ajak wadang südi. Tsüngrem nem tenüngsang magütsü, atemzükba meinyakteti liabangla, Zephaniah kaket nungbo, Zephaniah tapu 1 tekong 18 nung, timtemba mapang nung, parnoki ni ajadang, parnok hon aser parnok taribi agi parnok mekümzüktsü ta shia lir. Menoa toker asenoki atemzükba menoa tokerbo, Tsüngrem tsüngdang asenok takizüktettsü mesüra bangla koda. Tasembuba nung, tekong 15 nung, timtemba anogo nung, kü dang jang, ni na kümzüktsü. Tsüngremi odang noklang nung noklang guarantee agütsür to ajina, kü dang jang ni langzütsü aser na kümzüktsü. Temeim adianutem, alima nung ya, tulur ka den metetba li nung, jangratem tsüketa oa ajina, nüngdak ajak ashir pa dang, aser pai odang apensadang yaktsür, aji asünga odang tulu keta aji. Talisa shirnok hospital nung jajar parnoki kanga junga meteta lir. Idakji meteteper liabangla yakta yakta treatment to, doctor metetertem dang ya ania aor. Mesüra bangla office nung na file balala bener jajadang, temeteter liabangla mapang talangka malidang, ibaji mapa to inyaka tokarko. Saka lenmang memetetra bangla, na lenmang memetetba lenmang ano jajadang, iba sayurji meliabangla, yakta dang kunda ka nung atongtsüba to mapang aika na ya jajaba ama, tanep Tsüngremi asenok dang nai kü nem tenla agütsü nungji, aser pelar ta ashi nungji, aser na tatemzükba ya nungji, tekong 15 nungbo, na timtemba anogo nung, kü dang jang aser ni na dang langzütsü, kodaka jangratemtsü, ibaji tanü asenok Tsüngrem tenzüker sang, metenzüker sang, tulur sang, takar sang, sensaker shiba südi saka, tebilemtsü mali ta shinga mali ako na. Asenok ajak mapang balala, tensa mapang balala nung, sensak tia ayir, mezüngmeshi ajurur, shirang ataloker, mesüra bangla accident tabo meyimlaba sentong ataloker. Tanü youth director ashiba ama do, tanübang funeral ka agiogo asen fellowship yongküm nung, meyimlaba sentong ka atalokba do ajina. Iba jagi tanü ya ozü süngratsü yimertem, takok angurtem nem tenüngsang agütsütsüba sentong lia iba tanubusang asüba jagi sentongji tinenako meyimlai dang lia. Iba amaji taküm nung asenoki ataloker, aser Tsüngremi ashir, iba mapang nung nai kü dang jang, aser ni na dang langzütsü ta ashir ja. Timtem mapang nung, shisabulu mapang nung, pelar ta shitsüba yabo temela masü ako. Asenok takok angudang, aser pela alidangbo pelar ta shitsüba do kanga dang melar. Asenoki tawa ang May 29 nung matric aser 12 result angashiogo. Asenok ajak phone amer mesüra bangla acknowledgement paper nung tanga agütsüba dang agütsür do na. Kanga junger ako, kanga junger. Saka temeim amangba purtem, ajakbo takok ang manguako. Ano aika tamakok anguako. Nia jala ka den matric nung la tamakok angu. La den jembidang kecha masü ako. Ano merangdang atsüma ano next year o tajungba angutsü. Aji kanga dang bilemdangerang, oji koma laden jembitsü ta sürang. Kechiaser lar metemer ajak pa sür. Kanga bilemdangerang, tetsü kümbo sa jembiang ta asüji jembir toktsü ko. Tamakok nung alidang, sangni, kecha masü ko, ajungtsü ko ta asü. Iba ya jembitsüba temela masü ko, tia mangba purtem. Saka Tsüngremi ashir, timtem mapang nung kü dang jang, shisabulu dang kü dang shiang, ni langzütsü, Tsüngremi langzütsü ta asürji, koba ama lemangi langzütsü, aji pai langzütsü. Yob otsü asenoki kanga junga meteta lir. Yob tebu tsiangseng, Yob tapu 2 tukong 9 nung. Ya tang tashi nabo ano dang ochi nung dang ano dang amita lir na. Jala jabaso ajak sama, rongsen ajak sama, pa akaba ajak sama, pa daka, iba kümoa to kanga dang kangshir, saka Yobi mechioka süngdo. Anungji kinungtsü sünga, tang tashi ya, na ano dang ochiba nung amita lir na, ta sü. Asenoki zünga lua bangla, tapu lira na nung. Yobi, ni ali nunga mener aser ni na nem tenüngsang agütsür na, aser ni na tulusanga ta, ado ni tayasa ta, Yobi, Tsüngrem tulusang acknowledge asüba asenoki angutsü ko. Anungji Tsüngremi Yob tia tanüba melentsü. Ashiko asenobo, aogo asenok ajak timtemer, shisabulur saka Yobi ajangshiba amabo asenoki majangshi alitsü ko. Saka tila teri ajak nung asenoki nemnemer aser Tsüngrem nung ya asenok atsüngzüka wadoker. Tsüngrem dak sweetba mechokli, pai ashir ni yaritsü. Iba jakyang tenüngsang agütsüba tenzükba ya 1620 nung Pilgrim Hour temi. Kanga dang parnok timtem shisabuluba mapang nung, rongnung timtem dang chiyungtsü makaba mapang nung 1620 nung parnoki, parnok akaba tera bendener külen iba Thanksgiving ya tenzüka ta asür ko. Anungji tepela nung dang asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür bangla, aser asenok ka alidang, asenok takok nung alidang dang Tsüngrem bilemtetra bangla, asenok timtemi aidang asenok tamang lula toktsü, asenok chimia toktsü, asenok tatidang nung tsüka toktsü. Asenoki COVID experience mamai dang lir. Aser ashiko after 2 years dang asenok iba Thanksgiving sen nunga agir ko ya. Asenoki iba la mapang nung kanga dang timtemba asenok ajurugo. Lanurtem aika iba COVID pandemic agi education lenmang nung tamakok angu. Aser aika joko tezü tanga kümogo. Business balala nung, mesüra bangla lenmang balala nung, iba to agi asenok tera anokshiogo. Saka iba to asenok ano tali tamang nung. Aser ano tajung leni bilemdanga bangla, lanur tajung aika dang atokogo, ano skills tem aika dang develop süogo, anungji tajung len. Timtem ya ajurutsüogo. Yisu Khrista asen kümtetdakba angseng kangki nung asü, pa timtem nung. Tsüngrem chirtem koda ser timtemtsü, asenoki kanga dang Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tetemsü. Tenüngsang Ken 91, tukong 15 nung. Pai kü dang sarasademtsü, aser ni pa dang langzütsü, aser timtem mapang nung ni pa den alitsü ta Tsüngremi nangzüker ja. Anungji, Tsüngrem den metetba, tepela mapang nunga Tsüngrem bilemtettsü, kalidanga Tsüngrem bilemtettsü, süra bangla Tsüngrem ya asenok timtem mapang nunga pai angateter. Pezübuba nung aser tatembangbuba nung, aser nai ni sentsüwangshidaktsütsü. Tenüngsang Ken 43 tukong, Isaiah tapu 43 tukong 7 ya. Tsüngremi asenok yangluba ya, pa sentsüwangshitsü asoshi yanglua ta shir na, kanga janglemtsüka. Ano kasa tukong 7 azüngba nung, Tenüngsang Ken 50 aser tukong 23 nung züngra bangla, shirisa tepela tela agütsür, parnoki kü dang akümtsübur, aser shibai kü lenmang sülen anidaker pa dang Tsüngrem tekümtet sayutsü. Koda jangratemtsü. Tsüngremi asenok yangluba ya, pa nem aküm agütsütsü, pa nem tetushi agütsütsü aser pa sentsüwangshi asoshi dang yanglua shi, asenok pa nükjidong abensa alitsübaji kanga dang nüngdaker aser iba maji Tsüngrem nem asenoki tenüngsang agütsüdi. Asenoki ken number 36:7 anaba do. Tsüngrem dang sentsüwangshisang. Iba ken ya, iba ama tenüngsang agütsüba ken nung, mesüra bangla Jubilee tulu alidang iba ama ya atener. Iba zülu, iba ken mejemsang ya repranga bala, Fanny J. Crosby, la ya hapta ka, 1 month idaka ser half nungbo la tenük puka toka do, anungji dang tenük tapok ta dang asütsü ta. Saka lai, la indang asenok ken kaka nung repranga bangla, lai züluba timba do. Tenük tapok kati, Naru nung meimdangdang, süngjang lijang nung meimdangdang, süngdong nung, tenem nung, mesüra bangla tzü yima alidak, mesüra bangla ozü sangnu ola angashidang, tsümok ola angashidang, item ajak nung jagi laibo poetry yanglu, poem mejem aser lai ano tune nenok aser lai, asenoki atemba aika dang Blessed Assurance ta ama, item ken ya, asenok music taribra kanga junga meteta litsü, iba ken adang, la ya küm 94, 1915 nunga asü na. Anungji ken ya merijang tidak tema lai memorize sa liasü ta sür do, tesüngmangtsü na, tenük tapu koteko. Asenoki aiben Tsüngrem dang sentsüwang shisang ta sa, pa ya jungba indang ta asenoki atener saka, iba zülu la ya shibar na ta bilemdangbo, na aser nibo tenük junga dang lir, teka lir, tetsüng lir, saka asenoki Tsüngrem tenüng masanger. La kodang shiro kodak odir la ajurudang asenoki la tenüng masang lima, anungji iba amaji Tsüngrem nem asenoki tenüngsang agütsü kanga nendaker. Tsüngrem nem dang tenüngsang agütsür asenok na tenüngsang magütsüra bangla ano ajaki asenok mapensa aru na. Anungji asenok keti ka tenüngsangteba Kolosi tapu 3 nungbo shia lir. Nenoko nenok na ken agi tenüngsangteba, tenüngsang ken agi, temeshi ken agi, metemer metemer na ajungshitebang ta lirko. Asen tetsü tebu bilemdang bangla parnokbo tekolak tulu, tantsü tamburtem to parnok, ken agi dang parnok tenteba dang liasü to. O ishiba ken timba liasü. Parnok nem shibai tune agütsü. Saka tanübo asenokbo iba facilities tajung. Paul-i Kolosi arogo dang ashibaji, nenoko nenok na ken tenteba agi, nenoko nenok na ajungshitebang ta shia lir. Isaiah tapu 42 tukong 1 nungi, 6 nungi 7 tashi nunga bangla, Isaiah chapter 41, verse 6 nungi 7 tashi nunga bangla, appreciation ka yangi angur na. Yangji, kiyonger dang pela shisa liang ta shiang. Aser süng mistritemi, hon atsüngertem dang junga ta shiang. Mesüra bangla, intem nung inyakertemi, aser yin atsüngertem dang, na inyakbaji junga ta shiang. Tanü Tsüngrem nem tenüngsang agütsür saka asenoko asenok nabo tenüngsang magütsüra bangla, kibong nunga tenüngsang agütsüba jagi tashi aiter masü na. Lula alidang aser tashi media liang jungarko. Na inyakba to kanga jungar ta asenokbo arungja tenüngsang dang moshi agütsü ashi. Ai, the good word majungba agi, full time tenük majungba agi, mesüra pa majung, pa jung, tebu majung, tetsü majung, parchi majung, tesayur majung. Item ya joko asenok Aortembo anena to. Dine asenok küm 150 apensa Yisu Khrista, Tsüngremi Rom tapu 8 tukong 9 nungi zünga bangla, pai pa chir, odang mapa yu dang asenok nem agütsü nung, tanüngbajibo magütsü lidima ta aser odi, par chirangseng agütsü nung, tanga temoatsütemjibo asenok magütsü lidima ta aser. Anungji arung asenok joko practical nung tenüngsang agütsüba, iba Thanksgiving Day nung dang masü, takok angu nung dang masü saka mapang ajak nung asenok tenüngsang agütsü, asenok na tajung nungbo sangteba dang, appreciation süteba dang, aser ibaji kibong nungi adoktsübaji kanga dang nüngdaker. Anungji, Peter kaket nung, tanabuba Peter tapu 2 tukong 11 nungi 12 züngra bangla, nenok iba lima nung ya ainer ka dang, anungji nenok mamangertem tena lidang, mamangertemi nenok dak metsüdang, nenok mapa tajungji ngur parnok temoatsü angutsüsa, nenok junga liang ta Peteri shia lir ja. Temeim atianutem talisa Dimapur nung alirbo asenok kima lir bangla, Tsümar ya aniba auto nung dang amentsü, tsümar ya aniba kechisa na nung parnoki inyakba nung dang asenok aliago ya. Saka asenok dakji parnok temoatsü mangur ibaji kanga tongtibang. Iba lima yabo teti atema lima masü saka ainer lima, aser iba ainer lima nung kindang aliba lima nung asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsübaji kanga tongtibang ta tanü tenüngsang agütsüba nungji tashi lirgo. Anungji lula dang Isaiah tapu 39 tukong 29 nung ashiba ama, telulartem nem pai ain agütsür, aser tashi maiter nem pai tashi agütsür. Anungji na aser ni tezüdangdaktsür taküm kaka masü saka tenüngsang agi tashi idaktsür kaka südi ta ni iba taküm Tsüngrem o ajanga tanü ayongzüker. Reverend Kikabai, atuker nai tenüngsang agütsüba onükji jembiang no ta asüdang, iba laishiba ji ano program madoka saka tenüngsang agütsüba nung tashi, tenüngsang ken 50 tukong 14, 15 ta kena phone nung jembir ni ibaji lapokdang, kü mulungjang nung ken ketagi kanga dang jembi asübaji, tesadanga meyakma, Tsüngrem meim indang tesadanga meshimatsü na, aser Yisui kümzükba indang tesadanga meshimatsü. Iba ken ya kanga dang tendaktsü aser ya kechi ken aji ta aser ni repranga aonung, ken number 136. Temeim adianutem, asenoki Tsüngrem nem temeim mapa inyakaka, Tsüngrem nem tenüngsang agüjaka, asenoki tesadang kata mejembi maidang, mapa tajunga inyakonga tesadang kata meinyak maidang, iba lima ya toksa toksa kor arung asenoki tamajungba temajak sepzüka yutsüdi aser tenüngsang agütsüba agi Moshi asenok asenok ta tashi teba lidi ni ta, iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker tamang mapurtem ajak maneni moajang. Tsüngsang ajungdang, tsüngsang majungdang, tensa, tia, tajungdang, majungdang, akadang, makadang, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba nung tashi lir ta tali tejangjaba angatetogo, maneni iba o ajanga, taküm nung asenoki anogoshia jembidakja Tsüngrem tenüngsanga alitsü ayongzüker. Tenüngsang agüja iba sentong tembanga asenoki ken ka tendi, temoatsü tsünglu yoktsü. Ken number 175. 175. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajak külemi mendi. Sentong tenzüker, tang tashi Tsüngremi moaja aruba asoshi, tenüngsang agüja moaja sarasademtsü yangi Mr. M. Imti Longkumer, iba sabang yagi arur, moaja sarasademer iba sentong tembangtsü. Tang mapang agütsür. Sarasademer. Ozü tiyanglur, Kibur taküm Tsüngrem, onoki ne tenüng asanger. Nai onok iba lima nung meimchirtem yanglu, aser meimchir yangluba, ne tenüng asangtsü, nai ya shia angatsü, aser nai mulungba inyaktsü asoshi, na temulung chidaktsütsü asoshi, nai iba lima nung meimchir yanglugo. O Kibuba Yisu, onoki ne nung kanga dang asanger. Onok iba lima nung lia aodang, meimchir taküm alitsü asoshi, nai meimchir shia nem taji tajemtsü moatsü, temoatsü Tsüngrem jena lir, aji ajemba, abensoshi, tangula sashiba, ne tenüng asangtsü, aser nai shia angatsü, meimchirtem nai yangluogo. O Kibuba Yisu, anungji tanü onoki yangi senteba ne temeshi tenlaki nung, ne nem tenüngsang agütsüba ajanga onok koda tashi angur. Iba indang Kibuba, ne o jembir ajanga onok den tesüngmangtsü tayongzükba tulu agütsüogo, aser yamaji yangi ne chirtem koika, aser ano yangi marutetaka, media ajanga nisung koika, iba temoatsü nguogo, Kibuba onoki ne dang kanga dang pelar, ne nem tenüngsang agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, angashiba amaji, onok taküm shiai, tanü nungi balaka, ano ne temeim, ne taochi, aser ne tatenba takok agütsüba, onok taküm lidaktsüba, aser Oba, iba ne nem tenüngsang item ajak asoshi tenüngsang agütsütsü, tashi tasen anguba anogo tuluka. O Kibuba Tsüngrem, item otem, onoki taküm shia, tanü nungi shir balaka, benshiteta, tangatetba nung, onok taküm alitsü, takoker taküm kaka alitsü, mapang shia, tia ajak nung, ne nem tenüngsang agütsüba taküm kaka asütsüsa. O Kibuba Tsüngrem, ne o agi, yangi alirtem ajunga, tang aser teti nai moajang. Aser ne tenüngsanga, onok tanela taküm ka, ne den teti dang Kibuba, ne den mepilai onok lititsüsa. O taküm Tsüngrem, nai onok taküm shia nai moajang. Item temoatsütem bener, onok pei kidang aodang, tanü nungi shir, Oba, taküm tepiyong, item otem jagi, onok taküm len anitsü, aser ne temeim nungi mepilatsü, ne nem tenüngsang agütsüba taküm kaka alitsü, nai onok ajak moajang ta, Tebu Teshi Tanela Temeshi tenüng nung, taochi meshia tenüngsang agüja, Yisu ajanger sarasademer Oba, sentsü washiteti ne meyong sa. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, asen Tebu.